gbólóhùn àlùyọ kan rèé èyí tí àwọn bàbá wa máa ń lò tí wọ́n máa ń sọ sínú omi inú ọ̀gbọ́n èyí tí a ń pè ní abọ́ lónìí. Wọ́n a máa lo gbólóhùn yìí bí ọ̀nà bá dí mọ́ ẹnìkan tí kò sí ọ̀nà àbáyọ, tí gbogbo nǹkan bá dojúrú pátápátá. Wọ́n á bu omi sí inú ọ̀gbọ́n ní kùtù hàì láàárọ̀, láì jata, láì jepo, láì tí ì sọ̀rọ̀ sí ẹnikẹ́ni. Wọ́n á máa wí pé ìṣẹ́ kì í mọ́jọ́ kó má yọ, ìṣẹ́ kì í mú oòrùn kó má là, ojú tó ń pọ́n sí àpọ́nlà ni, òkè nílé oòrùn, ìran oòrùn kan kì í gbélẹ̀ lẹ̀. Kí èmi lágbájá ọmọ lágbájá kí n rí ọ̀nà àbáyọ sí gbogbo àlàkọjá mi lónìí, kí n sì máa wà lókè ní gbogbo ọjọ́ ayé mi. Àmín, àṣẹ. Bí wọ́n bá ti sọ gbólóhùn alágbára yìí tán, wọ́n á da omi náà mọ́ omi tí wọ́n fẹ́ fi wẹ̀ kí wọ́n tó jáde lọ síbikíbi. Àṣírí yìí ó lágbára púpọ̀. Lọ sí comment section, kọ síbẹ̀ pé Yorùbá gbọ́n, kí àṣírí yìí kó bá lè fìdí múlẹ̀ fún ọ. Ire o.